Israel como candia em Christus, mina officer Gabriel. Baka usukamba ang programa aba may fo pilota kaya ba pasen fu pasen na Bible da de Bibles vai já ini a Bible ta como fui pasen want una de bala ku Israel por in Christus ala sabe du ang Bible we soli sama taki e sa bun fudu ang sa no bun fudu pa afasi fudi ni gadu ismina officer Gabriel alisi ma kum de tidena Soldier Stefanus sa nga di taki shalom o blessing neti o te o Bible o te o skifi sani dat we skifi de tekst dat we zeggen lezen in de Bijbel. We beginnen aan eerste tekst voor Romeinen 15 vers 4. Aboku voor Romeinen 15 vers 4. Because den beschrijven dem sani die zijn afessie zodat we kan leren. De beschrijven de zijn afessie hoe kan leren want dat is wat Paulus schreef op Pisia. Nieuwe Testament Bijbel no beschrijven het. En ja Gandhi zijn ja belezen, ja Oude Testament. Dan want die debe abi ainde dat die abelezi na betak desan beschrijven pesi voor je kan lezen. Zodat die door patiëntie na troost na in dat boek we kan abi hopen. Nee na Bijbel je hoesta. We na Colossi 2 vers 8. Want dat onderwerp die daarna is pas face Bijbels. A pasen vers die we vieren aan de Bijbels lezen. A boek voor Colossi 2 vers 8. Luko boom zodat die no asuma kori na libi suma koni. Lukubung taki sama no kolju anga libi sama koni leisi. Nanga soso bedrigi. Anga soso bedrigi dat want kana echt na falsi sani leisi. Nanga da outen gwenti fu libi suma. De houten gwenti ou gwenti fu libi sama traditie. Na traditie fu libi sama di bedoen afesi kaba. Na meki sama koli anga de so sande leisi. Nanga dem fundamenti fu grond tapu. En no nanga Christus. En no anga Christus want teofola Christus yo dusa Christus giu eke wet fu holy. Dat die zien naar de sansa jong holy de wet fugadu. Je begrijpt? Ook gewoon naar Leviticus 23 even. Also je sang naar de festa die gadu be giwi eke de piki voor Israël. Ook die een voorbeeld pik kan we vinden. En een hoofdstuk voor Leviticus 23. En een hoofdstuk die kan we vinden de festa die fugadu. Die agi de piking voor Israël. Lees je. A boek voor Leviticus 23 vers 1. Vers 2 kan je lezen. Vers 2. Taki die dem Israëliet sumataki. Dem fesa di fu masra disi musakari leki santa koma kandra. Dem disi demi fesa. Disi a de fesa fu gadu. Jo pova vers 4. Vers 4. Disi de dem fesa fu masra. Dem santa koma kandra disi musakari na dem juisti tem. Vers 5. Na di futina fo dei fu da fo simum na mofoneti na da pasca fu masra. En de futina vivi dei fu da servimum de da fesa fu bere zonder sudegi i masra. Je ziet, we kan de Santa fesa fu gadu a de juiste ting. Dat wat ik sabi aan je zo die ting in woli de fesa fu gadu. Want van, bijvoorbeeld, is de tanga mofuneti ya bede a nyumu, koloman de kayen, maar na a nyumu na a fesa fu gadu. Te ilu ka programma van André Paposi, model André Paposi, da ma leg je uit dat fosi wa buskonde te ube teli amun na amun kengine na eerste die van amun. En sa wanneer André Paposi taki de na Bijbels, sa skiven na Bijbel. Te mun kengine na één voor amun. Je verstaan, maar die baka ko ander mag ne de kenja yi systeem. Ik poti fa de wani poti amun eke fa de wani. So afasi no ma bari kan de fesa de gado na de justice lezen. Na di futin na fifide fu da serfimum de da fesa fu bede sono su degi i masra. A fesa fu bede sono su degi dat want gis no mu jai ni ubele. Ya mag nya ket seibi de langa. Adena a fesa fu paska. Ikaba lezi. Seibi de langa musanya brede sono su degi. Ome de langa. Seibi de langa musanya brede sono su degi. Na da foside musa abi wa santa koma kandra. Uno sa du uroko na da deidati. Ma musa meki wa faya ofrandi gi masra seibi de langa. Di fu seibi de wa santa koma kandra. Uno sa du uroko tapula deidati. Dus ja eerste day na wa sabat ook tu e woko. A laatste day seifi fasi sabat ook tu in e woko en a hiwiki de je nya bele sonde gits. Sonde sur degi. Dat na fa a skiven ya wet fu holi seibi de langa. Jon po vers 44. Leviticus 23 vers 44. En Mozes betegi de piki voor Israël voor de fesa i masra. Je ziet, Mozes piki de piki voor Israël dat disi a de fesa voor masra. Ook na Exodus 12. Want te lupu a pas feest, so de sama yo ya gon tapu e holi. Ai kon ainya sem periode fu a pasca fu masada. And dat ano do 2 wiki sa holi pasca. Pasa, je begrijpt.
Maar nou dat je precies aan je denkt, dat je holy pass face, dat je maar boeien, je denkt dat na, zijn face af hoe doe je holy. Maar naartoe, lees het. Abuku voor Exodus 12 vers 1. En masra betaki gi Moses nanga Aaron na in Egypte kondre taki. Da mundisi sa de da begin voor de mungi Lees het. Asa de da fosi mung voor de jari gi En daarom ik moet de mij kwam 1 april mop. Of de sama je geboren april al man. Maar naartoe, de massa boom. Takina, apre de festa di fugado, de begin voor ayali fugado na maart april ay begin. Lees het. Taki gi da heri koma kandra voor Israël taki. Na di voor 10 days voor da mung, bisi, ibri wan voor musu teki wan lam voor da oso voor dem, tata voor dem, wan lam voor wan oso. Dit is na een story van Pascha we lezen. De eerste lezen, sagado die opdracht dat we a Pascha voor me lezen. En if da oso de tumisi picking voor nyanda lam, dan meki da oso nanga dat naaste oso teki hem. Dus we gaan teki wan lam, maar jong kus kapu. We staan vers 3 lees ba. Vers 3. Taki gi da heri koma kandra voor Israël taki. Na di voor 10 days voor da mundisi, ibri wan voor musu teki wan lam voor da oso voor dem tata voor dem. Wan lam voor wan oso. En voor da oso, en if voor da oso de tumisi picking voor nyanda lam, dan meki da oso nanga dat naaste oso teki hem. Oké, jong gewoon 9, 7. Dan 9. Exodus 12 vers 7. En dem sa teki voor da broedu en naki hem trowe na tapu dem tusei postu voor da doro. Dus disi, bij de duwe jij in Egypte. En net die voor komen uit in Egypte. Na opdracht ja gadu die Moses langa abosko kuko gide sama Israël ta koti abulu voor lam na postu fi do aan mijn fense. Dat want dat ja je fu gadu op ons ook kide voor zich geboren voor Egypte. Au passa abade osu voor de Israëli. Lees. En na tapu da doro voor dem oso pe dem sa nyang hem na inise. Vers 8. En dem sa nyang da meti na da neti dati. En amusu losi na tapu fire. En dem sa nyang hem na nga brede sobre su degi. En na nga bita gruntu. Dus dit is na maaltijd. Sawenya na eerste die voor pasta. Bita gruntu. A lam die bon a fire tapu gewoon. Losi a fire tapu. Na nga a bele son de gist. Vers 11. Vers 11. En musu nyang hem na soan fasi. Musu weri krosi. Na nga susu na futu. Na wakatiki na ini anu. En musu nyang hem esi. Disi de da Pascha voor Masra. Dan 11. Dan 15. Vers 12. Bikasi misa pasa doro da heri kondre voor Egypti da neti disi. En misa kiri ala dem fosikobora voor Egypti. Voor libi suma na meti. En misa koti krutu agensi ala dem gado voor Egypti kondre. Mi de Masra. En da brudu sa de wa marki gi na tapu da dem oso pe de tang. En temisi da brudu misa abra pasa En da pesticiki no sa kom na tapu fu figi puru te misa naki da kondre fu Egypti. Je ziet, dit is na sambe lekker uit kaba. Dit is na sa we remember te we holi a Pascha festa. Pa de gan sama fu be komo pa in Katibo in Egypte en garu be vernietig de Egyptenaar. Dat na sa remember fu tego, lees. Vers 14. En dat dei disi sa de wan dei fu membre gi En unsa hori hem neki wan festa gi Masra fu ala umbakate pikin. Fu ala umbakate pikin. Dat want dat de generatie die kwam baka. Janga tide, lees. Unsa hori hem neki wan festa door wan wet fu tego. Een wet fu tego, nooit die ano kengi. Janga tide holi a wet a festa fu Pascha. Fu denki van belo we kom op in Egypte. Die garu frio kom op in Egypte. Kiala de Egyptenaar. Die verstaan, daarom we holi a Pascha tide dei. Holi isi piki zo otapa net sa Pascha betekent. Pascha, een Joods feest ter herdenking van de eerste en belangrijkste gebeurtenis in de Joodse geschiedenis. De Joodse geschiedenis, awina de Jew. Dat na boskopu sa yo kocha igide sama ook tuta. Wie de zoon van hem de bakamange aan de ingi, awi na de Jew van de Bijbel, de Israëliet. We lezen godo. De bevrijding van de Hebreërs uit Egyptische slavernij. En het voorbijgaan van God aan de huizen van de Israëlieten tijdens de 10e plaag in Egypte. Toen de eerstgeboren kinderen van de Egyptenaren werden gedood. Pascha begint op de 15e en eindigt op de 21ste of 22ste dag van de maand Nisan in maart of april. Gedurende 7e of 8 dagen, die ook wel het feest van ongedezemde brood wordt genoemd, is alle toevoeging van gits verboden en mogen alleen ongedezemde broden worden gegeten. Je verstaan? De maatse symboliseert het lijden van Hebreërs onder de slavernij
En haast waarmee zij uit de uittocht uit Egypte begonnen. Je verstaat hoor? Dus tegen dat Google zegt de Ouro encyclopedie en de woordenboek staat dit aan internet. Dan maak je historie en dan maak je betekenis van Pascha. En dan zeg je hoe lees je in Exodus 12 zonne. Je verstaan, maar dat is allemaal 4 zonde zei koya, Pasen. Wat betekent Pasen? Pasen is een belangrijkste feestdag waarop christenen vieren dat Jezus opgestaan is uit de dood. Dat want dat hij verschil naar een Pascha. Die gadu dat je moet vieren. Pasen en een Pascha en een Sefi. Je begrijpt? Dat we bakata Goede Vrijdag. Wat betekent Goede Vrijdag? De betekenis van Goede Vrijdag. Goede Vrijdag is de vrijdag voor Pasen. De kerk herdenkt dat Jezus Christus werd gegijzeld en aan het kruis genageld stierf. Dat is Goede Vrijdag. Dat want dat dit hier Christus afvrijdag. Dat na volgens dus Masai 4 Pasen. Witte donderdag. Witte donderdag is de donderdag voor Pasen. Herdacht wordt het Paschamaal dat Jezus aan de vooravond van zijn kruisdood met zijn leerlingen hield. Dus dat donderdag fossie Pasen, de meidelijk hier. Dat betekent Stille Zaterdag. Stille Zaterdag is een dag van stilte en bezinning. Het is de dag van het besef dat Jezus werkelijk gestorven is. Oké, dat nasa agonta voor eleliwi. Maar toen lees je de Bijbel, nou op de dag je nog schrijft, hij niet de Bijbel. Hier staan die schrijven naar Pascha, naar Pascha Fesa. Je gaat googlen dat je voorstaat aan de Pascha. Dat zou lezen in Exodus 12. Je verstaan? Wanneer je to Babylons bibalen, dat lees je bladzijde 61. We geven informatie gewoon P, a de Pasen komoto, a Fesa de. The Book of the Two Babylons, Section 2, Easter. Then look at Easter. What means the term Easter itself? Dat betekent Pasen, Easter, als we dat kan in Engels lezen. It is not a Christian name. En een christelijk naam, nee, dat wat kan een Bijbels neem, dat is mijn body. It bears its Chaldean's origin on its very forehead. Dus per komoto na, ay de Chaldeërs sama, afvallig voor de Chaldeërs. Aten voor Babylon, en de Chaldeërs bij daar gewoon tapu, aten voor Daniel, post de temp Daniel ook lezen. Easter is nothing else than Astaret. Easter is nothing else than Astaret. Easter on taki, na gewoon gadu Astarte, sa de be dini ay ni aten voor Babylon. Abukune na two Babylons. Babylon die bij de afosi, pe Daniel bij de ondo Babylon ook toe. Die de day ay ni Babylon wil libi ook toe, a spiritual Babylon. Je verstaan? Dus dat de sefis aan die de doen aan die Babylon, dat de sefi gadu de dini aan die Babylon voor je Libya, maar dat de doen, de we want daar jasje geen gewoon. De taal, de teka Bijbel dat de peken na, aan die Bijbel dat de komen toch maar gewoon, de we want daar jasje geen. Maar dat de sefi gadu aan die Babylon de dini ti de day. Dus Easter want dat je start en aan gadu die de we dini aan die Babylon. Changa no de dini a sefi gadu de ook toe. We lezen aan die Bijbel te Koning Salomo zei bij de zonde, pe abego dini Astarte. Go lezen in 1 Koning 11 vers 5. Want zo ataki, a Pasen ook toe dat maar zo je kon koni na je meke edi, kon na je leggen ex. Dat sa dat abita maken aan de voor Christus, aan opbak af Christus. Kon na je meke edi. Maar sana a symbool van kon vruchtbaarheid. Astarte na een garu voor vruchtbaarheid. Die Lucas symbool van garu de aan vrouw en met zo te bobi, dat want dat vruchtbaar. En seks. Want die look op playboy, te demai taki playboy na condom, demai me keda de poti playboy ne tapu dat wat seks. Playboy channel na seks. Maar kon je de ne tapu altijd. Kon krasi. Hij me kepiki snel. Te jinipi de taki. Je verstaan? Lees het. Abuku voor 1 Koningen 11 vers 5. Because Salomo belong na baka Astarte. Salomo bedoel? Because Salomo belong na baka Astarte. Dat gado voor de Sidonier Suma. De gado voor de Sidonier Suma. Je verstaan? Nou, gado sa debe dini a bifoten. Na afgoderij Salomo bedoel. Lees go door. Na Melkom, dat fisti gado voor de Ammonit Suma. Fisti gado of na fisti gado? Fisti. Fisti gado, kago. En Salomo ben du ogri na in da ai voor massa. Salomo bedoel? En Salomo ben du ogri na in da ai voor massa. Dus die Salomo wordt dini Astarte, aan een altaar die Astarte. A do sondu aan je ai voor gado. Dus if you know, it dini
a starte in 2025 na ogie do aini a aifu gado ook toe. Want sang na atan sondu next na ikengi. Sondu fu before na sondu tide ook toe. En ikengi safe. Ikustan daarom moet je naar Bijbel fu kowe kide sama fu ita. Hey, an ala san sabe do no sa deta ka aquele que do na wa bosani. Ikustan de Romeina kom fu koli de sama fu unu. De opode sani tak hey, dis na de fesa de. Maar in je Bijbel de fesa de skifi duidelijk. Je begrijpt? Wana Hebreeën 11 vers 28. Hoe zou je dat? Sagadu taki ta bibi di Moses de abi nya holy Pascha. Dus if je bibi in gadu dat wat je holy Pascha fesa ook toe. Sei bibi lang uit je was skifi in je Bijbel lezen. Aboku voor Hebreeën 11 vers 25. Aha. Abe verkiezen voor Pina na da people voor Gado, moro leki voor onderfini, den prisiris voor sondu voor een chatu pisitem nomo. Sane na Hebreeën 11 28. Vers 25. 28 Aboku voor Hebreeën 11 vers 28. Door bribi, abe holy Pascha. Je ziet, door bribi Moses zei holy Pascha. Je hoort dan? Door bribi holy. Dus if je bibi in gadu holy Pascha ook toe. Je hoort dan? Go naar Jacobus 4 vers 4 nu. Want hoe die de betekenis voor de die witte donderdag, alla is ook die de goede vrijdag stellen, zaterdag. Dus aan de los kifi eini a Bijbel. En sam, na gewoon tapu le lude sande, passief gewoon tapu na, eini gadu ai na fistifasi, na sondu, lees Jacobus 4 vers 4. Aboku voor Jacobus 4 vers 4. Huru man na huru uma. Uno sabi dat da suma, zi hori na gron tapu, de straight against Gado. Maar zij willen gewoon tapu, dat wat de tradities voor gewoon tapu. Pasen nou een traditie gewoon tapu, kerstfeest nou een traditie gewoon tapu, moederdag, vaderdag. Dat is zo'n traditie voor gewoon tapu. En als je lobby gewoon tapu, je nou een vijandig voor Gado. Lees hem ook. Aboku voor Jacobus 4 vers 4. Huru man na huru uma. Uno sabi dati da suma disi hori na gron tapu, de straight against Gado. Voor dat ede, da suma disi wani de wa mati voor gron tapu, de wa feyanti voor Gado. Je ziet, zij wande wa feyantig Gado, dat je de mati gewoon tapu. Of je wande wa feyantig gewoon tapu, dat je de mati aan Gado. Hoe de Gado mati, je wil je wet voor Gado. Dan wil je na gewoon tapu. Want tegen hoe de vrijdag dat je taki mag niet met, je mag niet kip. Als sofisiem ja. Nou, een traditie gewoon. En dan schrijf je in je Bijbel, safe. Gewoon een traditie. En dan moet mooi want de festa die zou gewoon tapu e holy is dat alles wat mij doen mee aan ding. Wie zou maar naar hen doen aan mijn holy kerstfeest, aan mijn bij kerstlichtjes, aan mijn bij paas eieren die pikin. Je verstaan? Wat moslims zeggen door aan ook toe dat wat ik nou aan voor gewoon tapu. Rasta man bonu man zeggen e holy dat e nou ja met dit de man ja fisi. Je verstaan dat wat ik nou aan voor gewoon tapu. Je verstaan? Zij PB Jacobus. Ja. Jacobus ook heeft Christus bij holy Pascha festa. Want Christus nou voorbeeld voor je. Zo'n volk, nee, maar kan moka. Hoe heeft Christus bij holy Pascha festa ook. Je dat het Lucas 2 vers 41. Aboku voor Lucas 2 vers 41. Aha. No, her mama na tata be go na Jerusalem ibriyari na da Pascha festa. Alla yali Maria en Jozef bij go naar Jeruzalem voor vier a Pascha festa. Die Christus geboren de doen en voor Shabbat geboren de we safe zijn ook toe. Want nou een voor de Israëlieten. Voor holy apers over a Pascha festa. Lees het. En die abi 12 jari den be go na Jerusalem leki de be gwenti na festa day. Die atapu 12 jaar na safe fasifa de we de wa Jeruzalem voor vier a Pascha ook toe. Lees het. En die den be tang teleki de day voor da festa be passa. Sabe passar? En die den be tang teleki de day voor da festa be passa. De CVD naar de day van festa. Nou vers 43 toch? Ja. Lezen? Of wat ik lezen? Ja. Je ziet? De CVD ben passa, de day van festa ben passa. Dat want dat Christus een man en pa heeft behoord, Pascha plus Christus ook toe. Van Matthäus 26 vers 1. Christus vier a Pascha ook toe. En Christus naar voorbeeld zou moest volgen. In Matthäus 26. Aboku voor Matthäus 26 vers 1. Aha. En abe passa zo dat die Jezus be kaba voor taki ala den mortu disi, dan abe taki gi yan disciple taki. Un sabi dat die baka today Pascha sa kom. En dem sa taki sa Christus taki? un sabi dat die baka today Pascha sa kom. Dus Christus is taki dat u sabi taki baka today Pascha ook kom. Dat want ik festa day.
Dus dan dat je met je voorbereiding voor vier Pascha visa. Lees. En dem satori suma piki voor kruisen hem. Dan ook wat vers 4. Vers 4. En de bemiti mofo voor dem kan kiezen Jezus na wakori fasi voor kiri hem. Wacht, je zei lezen vers 1 1. Vers 2. Vers 2 wil lezen toch? Dan Jan ook wat 4. Vers 4. En de bemiti mofo voor dem kan kiezen Jezus na wakori fasi voor kiri hem. Maar dem betaki no na da fesa day. Je ziet de fariseer de priester, de hoge priester zeggen, de holy rekenen dat boy. Rekenen aan Pascha die komt. De holy Christus kiezen, maar de holy rekenen aan Pascha feest zij komt. Bij vers 5. Vers 5, ja. En John Pogwa 17 en 19. Aboku voor Matthäus 26, vers 17. Na da fossi day voor da fesa voor brede zonder sudegi. A fesa voor brede zonder sudegi. Daarna zeg je Pascha. De sebi de langa in een gest. Deze. Dem disciple be kom na Jezus en de be aksi hem taki. Pe you wani wi voor go. Make da Pascha klari gi you voor nyang. Je ziet de disciple kwa Christus staat. Hey, pe you wani wo zeker voor vier Pascha fesa. Pe you wani wo zeker. If nou een salo wo zeker of een pees, is dat wat ook? Dat want de masap tak na Pascha fesa kom. Christus zegt vier a Pascha lees. A foto na soa man en taki gi hem taki. Masra taki. Mi tem doro. Misa hori Pascha na you also na mi disciple. Je ziet, a holy Pascha na de disciple. Vers 19 ben dat niet? Vers 19. En de disciple ben doe zodat Jezus be commanderi dem. En de ben meki alasani klari voor Pascha. Je ziet, de ben meki alasani klari voor Pascha. Dat want dat Jezus aan de disciple zei, holy Pascha fesa. En if je volgt Christus, dat want dat je vier Pascha fesa. Want nou een beetje aan ons schrijven dat om vier adere voor Christus aan de opbouw Christus. Aan ons schrijven in de Bijbel. Want Christus die en zeven die aan de poa werd taki, hoe nou vier Pascha moet. Je verstaan? Kom zo dat de apostel, bakka die Christus deed, dat de apostel zei, holy Pascha. Tori 2, 12. Tori 12 vers 1 tot 5. Tori na handelingen in de Bijbel. Hoofdstuk 12 vers 1 tot 5. Aboku voor Tori of handelingen 12 vers 1. No na dat tem dati Herodes da konu belang hem anu voor pina som voor hem kerki suma. En abe kiri Jacobus da brada voor Johannes na ngahoru. En bikasi abe sidati disi be gidem ju presiri abe gomoro fara voor kisi Petrus toe disi be de dem bei voor brede zonder surdegi. Zie, die Herodes ki Johannes abe de ating u afesa u surdegi, brede zonder surdegi, be le zonder gist. Je verstaan? Dat want dat afesa holy ook toebaka die Christus dede. Wanneer de apostel Herodes beki, Herodes nou een Romein, sabe koton koon voor Judea. A bloedlijn vind. Die Christus geboren na Pabede of wampe afo voor Herodes. Maka dat na boy vind, bij de attende de beki Johannes, en de amabuan ki Petrus ook. Dat want dat de betan vier a feest voor Pascha, maka die Christus dede. Dus Christus nog op een next dat je voor nou vier Pascha mogen met me dede. Kom zo jou een voorbeeld dat Christus nog op hoe is aan de Give me Hebreeën 7 vers 12 snel. Aboku voor Hebreeën 7 vers 12. Because if we da priester roko be kenki, abe de van nodu voor kenki da wet toe. Je ziet, if a priester roko kenki, eigenlijk Christus koto aan je hoge priester. Aussi abe de man voor staan voor Levi, na de boy voor Aaron. Dus Christus koto aan je hoge priester. Dus die allemaal kom, zij de awet kengi na de offer zou be offer ube zij skapu aan elkaar bita go de priester met de offer die voor de zonde voor je. Aan de festa die ook toe. Maar Christus no kengi de wet taki in ma holy de feest voor a Bijbel. Dus zo offer wet ako kengi. A priester do ook kengi ho. Maar aan de taki e am holy Pascha festa mo. Want baka die Christus de apostel holy a Pascha festa ook toe. Kona Johannes 19 vers 14 snel. Toen die taki aten voor Christus a Pascha festa de holy ook toe. A boek voor Johannes 19 vers 14.
abete dat day fu meki da Pasca clari. Abede dat day fu meki a Pasca clari, you see? Tá bom? Na 6 euro so. En abetaki gidem jutaki. Luku na unkono. Madembe bari taki. Chari hem gowe. Kruisi hem. Pilatus be accident taki. Misa kruisi unkono. Dem bigi priester be pikitaki. Wino abi wa kono boiti da keizer. You see? De hoge priester taki una kono. De taki Christus aan o kono. A keizer o kono. Dat wat taki ke voor libiti de ook toe voor libi a agenda voor affianti. A agenda voor affianti na service aan de priester de hoge priester bedu. A agenda voor Rome, agenda voor weti man. Dat de man be promote atende taki. No keizer o kono. Mayana o kono. En te vier passen na agenda voor keizer. Agenda voor keizer. Kerstfeest. Moeder de vader na agenda voor keizer. Je begrijpt? Dat jij waardeer Christus een keer komen. Gewoon vers 42. Abuku foi aan de 19 vers 42. Voor dat ede. Bikasi abede dat day fu dem Jew musu meki sani klari. Dem be poti Jezus die don drape. Bikasi da grebi bede prosube. Dus hier we meki san klari. Die da sang, die da Pasca ook toe. O John Pogono no taki Paulus sevi be oli awerde. Andelenga 20, story 20, vers 6. Nou, 1 Korinthe 5, vers 6 tot 8. Paulus zegt vier Pasca. Want voor de man die het de Bibel niet gaat doen, dat je de Bibel in je Bijbel, naar de boek of Paulus de lobby longo. Dus tegen de boek of Paulus, dan loop je ook toe de visa die Paulus bij jullie ook toe. 1 Korinthe 5, vers 6 tot 8. A boek voor 1 Korinthe 5, vers 6. Un glory no de boom. Uno sabi dat il piki so surdegi, sa meki da heri brede, comme soi. Voor dat ede, hoe dat uru surdegi, zodat hij musa de wan nieuw brede, zodat hij de sodi, zodat hij de sondro surdegi. Because Christus wil Pascal lam. Samsumana Christus. Because Christus wil Pascal lam. Christus nou wil Pascal lam. Abulu we potina apostu, no na Christus nou wil Pascal lam. Je verstaan? Christus bulu kai giwi. Christus nou wil Pascal lam no no. Maar dat nou antak je nou vira Pascal face. Na bulu no pot na de postu fu sani mo uno di offer wet mo uno di offer sani mo. Maar Christus nou wil Pascal lam. Sago? Zodat hij de sondro surdegi. Because Christus wil Pascal lam de slag tigi wi. Ja toch? Voor dat ede, mek we horen dat vesa, non nanga da oru surdegi, en non nanga da surdegi voor ogridu, nanga da krudu. Maar nanga da brede sondro surdegi, voor kring fasi, nanga waarheid. Je ziet? Paulus taki ko horen vesa voor surdegi, zonder surdegi. A Pascal vesa zonder surdegi. Paulus zegt je horen wet dit. Wana Antori 20 vers 6. Handelingen 20 vers 6. Dus if Paulus zegt je hoort a Pasca, dan je zei dat je volgt a Bijbel. Dan moet je wet de ook toe. Dan moet je a Pasca visa ook toe. Maar ik heb al lezen about witte donderdag, goede vrijdag. Maar in je Bijbel hebben we schreef dat je about de aini adoti. Die net yang a die de langa. Dat je telefeer dat je met zonde anodo die de zonde maand anodo die de safe. Je verstaan? Anodo die de safe. Tot dat was aan koliu. Was aan koliu. Ook lees je Bijbel dat hoest de waarheid nou lezen. A boek voor 20 vers 6. En wie be waka go na sipi komopo voor Filippi baka dem dei voor brede zonder surdegi. Je ziet, baka dat vesa voor brede zonder surdegi. Dat was dat na Pasca. Je op vers 16. Vers 16. Paulus be bostroiti voor waka pasa Efesa because hij anobe wani lasi tem na in Azië. Because hij abe wani go esi zodat hij efu akang abe sador na Jeruzalem voor si Pinkster. Pinkster, maar na Pasca de mai bedoelde. Ja toch? Of na ano Pinkster, waar je kan een vesa voor Pentecost. Waar je kan een zera toch? Pinkster. Pinkster. Maar na nieuw fruit toe, waar je kan first fruit, de fossi fruit toe, vesa de fossi fruit toe. Want baka Pasca. Dat we een aantal sabbat hotel is die sabbat, daarna is dat voor de fossi fruit toe. Eerste oogschoeien. Je verstaan? We gaan handelingen 24 vers 5 snel. Dat je hoeft voor kiezen. A boek voor 24 vers 5.
Bikasi, we be feni dati da masuma disi, de masuma disi abi pestisiki. Masuma disi meki oproru na midri fu ala dem juk. Na ini heri grontaku. En ma fesi man fu ma sekti fu dem nasori ye suma. Yesi, so deve kai Paulus ta kama yeme ke jugu jugu. Amaya awa sekte fu de nasiri. Desa so de kai ook tu te so ide nya Bible tak de disna de fesa de ifukado. Disa de san fukado sa moli. So de kai ook tu. Maar Paulus zegt dat hij dat hij maar edeman voor een secte voor de naserie vers 14 snel. Aboku futori 24 vers 14. Maar disi misa bekend na you. Dat hij na da passi disi dem kari wan falsi bribi somi an begi da gado voor dem tata voor mi. En mi bribi ala dem sani disi de skrivi na in da wet na dem profeti. Je ziet Paulus heeft Bibel en wet ook toe, maar de profeti. Dat want dat alle desandi beschik na besi dat e mori Pasca, Paulus be Bibel en desandi ook toe. Maar na kwasi de desama kai wan falsi passi. Maar Paulus no bes pa dat dat na juiste passi amande. Dus Pasen aan voor a Bijbel, Pasca na voor a Bijbel. Wat 2 Korinthe 11 score aan dat nou. 2 Korinthe 11 vers 13 dan nog de laatste tekst. Aboku voor 2 Korinthe 11 vers 13. Vers 13. Bikasi dem de falsi apostel. Wat dei die rokoman. Disi kenki dem servi voor kersi apostel voor Christus. En disi no de wan verwondru sani. Bikasi Satan hem servi kenki voor kersi wa engel voor leti. Je ziet, Satan servi kenki e ge wa engel voor leti. Taki Paslan, dat we vier taki Jezus opobaka. Kerstfeest, Jezus geboren. Hij ge wa engel voor leti. Maar na waarschuwen we de sama voor wie, die zien we de bala voor Israël United in Christ. Israël komen kan die in Christus. En na dat we tak shalom, dan gaat we kan gaan doen die baka shalom. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family.